Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka bulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita malam tu dipungkal enggau projek ngaga padang deka dipejalai berenggat, ku Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Ku iya sekeda pengawa baka mindahka pendam enggau ngambi tanah mega patut dipejalai dikena bejalaika projek nya. Nya alai ku iya renggat keterubah ngaul pengawa nyungkur tanah enggau ngaga jalai deka digaga taun tu lalu udah nya deka diterus nyentuk projek tembu. Iya madah pengawa ngambi tanah udah dipejalai lalu pampas udah diberi ngagai sida ke bekaul. Iya bejaku munyi nya lebuh majlis tahlil enggau doa selamat serimbai pengawa mindah ke pendam Kampung Siang-Siang Laut di Masjid Qaryatus Salihin, Kampung Pangi Jalan Terusan Lawas kena Hari Lima. Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Sari nya madah baru, semua pengawa tu deka terus dipejalai ngambi ngemuntangka peranak di Pelilih Lawas lalu iya meri terima kasih ngagai semua ke udah meri kerejasama. Berebak enggau nya Datuk Amar Awang Tengah enggau orang sembiang Maghrib bebala mayuh, macha tahlil, sembiang Isyak bebala mayuh lalu diujungka enggau makai serumpu begulai enggau bala ke sama datai. Udah nya berita di Matu. Peranak Kampung Tian Matu diatu berasai lantang lebuh jalai baru di belakang Kampung Tian udah tembu menyana. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman, Dato Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya madah, pekara ke ngasuh ati gaga lebuh jalai nya tembu tujuh bulan tumu ari taga. Jalan di belakang Kampung Tian, lima perkampungan di sini telah siap sepenuhnya ahead schedule, tujuh bulan lebih awal daripada jangkaan ia disiapkan. Ya, Alhamdulillah bukannya sebelum raya Aidilfitri siap, sebelum raya Cina sudah siap. Ya, tahniah JKR. Ya, tahniah tim JKR yang mantap dan tim pejabat daerah Matu lah ada sekali. Ya. Iya bejaku munyi nya lebuh bejalai gawa ke projek tembu nya kena Hari Lima. Adun Jemoreng nya madah baru jalai alun sepemanjai 1.736 kilometer beungkus 11.888 juta ringgit nya deka meri pengelantang ngagai peranak dia ngena bemacham perengka guna. Sekarang dengan siapnya jalan di belakang Kampung Tian ini, ya, isu parkir akan dapat diselesaikan, isu perhubungan rakyat akan dapat diselesaikan di samping kawasan tanah mereka yang jadi kebun dan boleh untuk mereka buat kebun yang lebih baik, di samping untuk mereka mengadakan rumah-rumah baru ya di kawasan tanah sebelah sini ya akan dapat direalisasikan ya. Jalan Seraya Penghulu Kampung Tian, Abdul Rajak Sepawi ngarika peranak dia meri terima kasih besai ngagai Perintah Sarawak enggau Adun Jemoreng ke udah ngasuh juluk sida bisi jalai diatu nyadi nyata. Udah nya Dato Doktor Juanda bisi nyuaka geran projek mit pemansang menua pesisir MRP Dun Jemoreng ngagai 12 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau sebuah kelab di sitak Jemoreng. Entara penerima geran nya JKKK Kampung Padang, JKKK Kampung Tengah, JKKK Kampung Kebuau, JKKK Kampung Baru, JKKK Kampung Masjid enggau JKKK Kampung Tina, ke alai semua sida nya bela nerima 10,000 ringgit ke udah disuak di Kampung Tian. Kelimpah ari nya, pengawa nyerah geran kedua udah diatur di Dewan Kampung Jemoreng ke alai bala penerima datai ari JKKK Kampung Hulu Jemoreng, JKKK Kampung Hilir Jemoreng, JKKK Bawang Hilir, JKK Sekaan Kecil enggau Sokan Jaya JKR ke nerima 10,000 ringgit ngagai genap penerima. Seraya JKKK Kampung Dangan enggau Sesco ampit 5,000 ringgit lalu JKKK Kampung Sok Matu nerima 20,000 ringgit. Nya ke ngasuh penyampau semua MRP disuak kena Hari Lima di sitak Jemoreng manggai 135,000 ringgit. Berebak enggau nya Dato Doktor Juanda ke mega Adun Jemoreng bisi limpang berandau pasal taba ke diperambu ungkup projek ngaga baru Balai Mayuh Guna Kampung Jemoreng begulai enggau Pegawai Opis Kereja Raya JKR bagi menua Mukah. Tembu pengawa nyuak ke MRP, Dato Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya udah ngemata pengawa nyerahka projek tembu gelanggang futsal di Kampung Sok Matu entara raban JKR enggau JKKK Kampung Sok Matu. Ku iya, pemisi gelanggang futsal nya mandangka Perintah Sarawak seruran naka ulih nyendiaka perengka guna ngambi bisi dikena peranak dia bemain enggau belepa. Nya alai iya minta peranak dia nyaga manah perengka guna nya ngambi mayuh agi aktiviti manah ke pengerai ulih diatur. Seraya di Tebedu, Perintah Sarawak ransing bejalaika polisi masuk pechuma ke Palan Pelajar Tinggi Perintah IPTA belebuh taun 2026. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Bakat Sarawak Datuk Dr. Annuar Rapaee madah, antara IPTA udah dikelala baka Universiti Swinburne, Universiti Teknologi Sarawak UTS, Centexs enggau Kolej Universiti ICATS. Ku iya semua institusyen nya deka nyendiaka pelajar percuma kelebih agi ngagai nembiak ari menua pesisir lalu Opis Menteri Pelajar Sarawak diatu ngelanggur langkar dikena ngiga chara tauka formula ngambi ulih ngemanah pemutus Sijil Pelajaran Malaysia SPM nembiak menua pesisir di nengeri tu ngambi ulih ngisi peluang pelajar percuma di IPTA ba taun 2026 ila. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa ngelanjar program Peratus Layak Sijil Serian Pilas 2.0 di Sekula Sekondari SMK Tai kena Hari Lima. Kelimpah ari nya Datuk Dr. Annuar madah ke Perintah Sarawak taun tu nambah agih belanja skim baucer tuisyen ngagai 15 juta ringgit dibanding 10 juta ringgit sebedau tu ungkup nembiak Pom 3 ngagai Pom 5. Nya alai iya ngarap ke pengawa enggau chara dikena nya deka nyapai juluk Opis Menteri deka meda 120,000 nembiak SPM masuk IPTA chara percuma taun 2026. Nguing ngagai berita di Lubok Antu. Projek Klinik Lubok Antu KKLA deka ditindak baru bulan Julai 2024 pengudah notis abis kontrak diberi ngagai kontraktor lama kena 24 Julai 2023. Perkara nya udah dipadah ke Sapit Menteri Pengerai Dato' Lukanisman Awang Sauni rambau program pejalai gawa Sapit Menteri Pengerai ke Fasiliti Pengerai Sarawak kena Hari Empat. Ku iya projek nya disadang tembu 2027 enti enda napi sebarang penekul sekumbang projek dipejalai. Berebak enggau nya, iya madah ke tuju pejalai gawa sekali tu dikena ngiga chara mutar penanggul enggau nyeletik fasiliti di klinik repuk di Sarawak ngambi ngelala ni bagi pengawa ke patut dipejalai ke opis menteri nya. Berindik ari nya, iya udah ngemendarka agih belanja sepenyampau RM500,000 ngagai Klinik Pengerai Engkelili enggau RM600,000 udah diberi ngagai Klinik Pengerai Nanga Entalau dikena ngaga baru kededua klinik nya. Iya mega madahka Klinik Nanga Patuh deka diseletik lalu Klinik Nanga Stamang deka ngena sistem kuasa solar lebuh tembu diseletik ila. Berita kepenudi iya malam tu ari Miri. Bazar Gongsi Miri ke ngempuruka bemacham pengawa mandangka main asal nyengkaum tanda asal enggau lagu ari bala artis menua tu deka nyadi pelasar mandangka pengaya budaya enggau penyerakup di nengeri tu. Adun Pujut Adam Yii Siew Sang madah, program ke deka diatur berengkah hari Dua nyentuk 9 Februari nya deka dipenyadi Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Ku iya pengawa ngatur bazar nya mega dikena ngangkat enggau ngerami pesaka budaya Sarawak. The goals of the event include promoting cultural awareness by creating an engaging environment that allows future generations to understand and appreciate the diversity of the cultural dances. It aims to provide a platform for Sarawak from different ethnic backgrounds to unite, foster a sense of shared identity and understanding. Lebuh bejaku ba pemberita Bazar Gongsi Miri 2024 kena Hari Lima, Datuk Bandaraya Miri nya madah baru sepenyampau 40% ari 330 bansal ke disedia deka diberi ngagai bakih dagang Bumiputera nyadi siti ari komitmen meransang kaul bebaik sereta bekunsi peluang ngulihka penatai pemisi begulai. This initiative not only supports inclusivity but also enriches the Chinese bazaar experience for the public by offering a diverse array of food options reflecting the various culinary traditions of our community. Nitih ke penerang, bemacham atur program narit ati udah dilanggur sekumbang program nya nyengkaum Pelandak Taun Baru Cina 2.0 2024, Pekit Ratu Cheongsam enggau Bansal Pemalut Manah 3.0 ke nyendiaka perais mata duit chukup manah enggau setebikit. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Esna Nala, berita ke seli agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Ngujungka buletin enggau Visyen Premier 2030 Mengeri Pintar Sarawak. Ukas #SaluranInformasiRayat. Selamat lemai. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Berhad, SAINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyerlah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.